Hai ripengrang, rimchaksotaia changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·alde anga me·chikrangna nachilo gana gita earring tarie mesokatenga. Dakmandaniko, ian dakmanda ong·a. Ian lekka rakgipa ong·a. Aro ian eye hook ong·a. Iako anga online-niko bi·ataha. Aro ia kilding. Da·ode anga ia lekka rakgipao rate ra·anggen toeming. Lekka ratatengaha anga aro ratmanjok. Da·ode anga ia lekkani shape gitan ia ganao pencil-chi chaleming rate ra·anggen. Ia ratmangimin ba·rakon ia lekkaon name dake tight ong·e gamchi tape ra·anggen. Name dake tapna nanga, tight ong·e unosa nitogen. Tapmanaiaha da·ode. Ia gitchagiparangko dike rate galatna nanggen. Ge·sakoba apsan dike tape ra·aigen. Ge·gnikon tapmanjok. Iani ja·mano kildingko dol·e ra·chenggenok. Ia lekkao ia kildingko dike dol·e ra·anggen. Iako kildingko dike ratateming gam tape ra·anggen. Dike gam tape ra·eming ia tapgimin gamko ran·atna nanggen. Dike tape doneming ran·atchengna nanggen. Ran·ani ja·manode ia lekka ganako tapgipaoni ki·sango kildingko dike tape ra·anggenok. Kilding tapa matchotaha. Iani ja·mande ia eye hook-ko ia lekkachoni rate ra·aha anga. Iano tape donatchenggen. Jeakode ran·sokanna. Kilding tapaba ran·aha. Ki·sango ba·ra ia dike tape ra·angchenggenok. Samgnikon tapmanaha. Ia kildingkoba apsan ong·e rate galatgenok. Kildingkoba ratmanjok apsan dake. Da·ode nachilo tekna gita eye hook tekgipako ganako nike tape ra·angtaigenok. Nidike samgnikon tapmanaha. Da·ode samgnikon matchotaiaha. Aro eye hook-koba tekmanjok. Da·ode ia ring chongipako iano dike tekkabatgenok. Aro inoba dike tekkabatgenok. Ia dike samgnikon tekkape ra·aino. Matchotaijok da·ode ianoba ia ki·sango teke ra·aino. Ia matchotaiaha. Iarangsan nidode na·simangba soba tarie gana sikgenchimode tarie ganbo. Aro silnikgenchimode aganatbo. Iarangsan video-de. Chingni video-ko namnikenchimode like ka·e, subscribe ka·e donatpabo. Nisoenggipa sakantikon mairongpile mitela.